Nyob zoo na cov niam cov txiv los cov kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau txawv teb chaws thiab nyob rau teb chaws no los yog txhua txhua qhov na. Hnub no kuv coj peb mus saib Suav los yog Kaus Lim los nkag lub qhov tsua lawv hu tias qhov tsua Thav Nom no na, nyob rau khej Vias no. Caij plab yas mus thiab tav teeb mus pab mam li ib nyuag qhov deb tseem tau mam li qhuav na. Ho qhuav tod ces cia li pais ko taw pais xwb tsis muaj teeb meem na, pais tau los txham npais lawm tab sis qhov no tod nws muaj pas dej na. Ces pais li taw teeb li ob tug no pais na. Pais taw teeb no ces pais no pais na. Qhov no na, yeej nqis zuj zus na. Zoo saib kawg li na. Ib teg los no yuav nkag mus rau tod na, cav thiaus. Ok, sawv ntsis, ntsoov si, sawv ntsis. Pais lawm lauj. Pais zuj zus rau puag tod lawm na cov phooj ywg na. Yog leej twg tuaj mus ua si, xav ua si los tuaj no pais tuaj neej ua laib na. 이거는 돌려. 이거는 돌려. 표정. 같이 가, 같이, 같이. 또 같이 가. 다리를 더, 몸이 더. Twb nkag los tod na. 스톱. 잠깐만, 가족들 같이. 자, 붙어. 가족들 붙으세요. 가족들 붙어. 가족들 붙으세요. 여기 보고 하나, 둘. 하나, 둘. 오케이. 고고, 출발. 출발. 오케이. Qhov no tab tom pib nqis na. Tus no yog tus kaib uas nqis cov uas pab yam lawm na. Qhov tsua no kuj muaj ob tug kaib pha mus tib si na. Ces nws tsis paub dua los tau ib yam.